Nyob zoo nawb, nyob zoo kwv tij tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no ces tsis ua dab tsi nyob pem tsev es yuav tsaus ntuj no ces rov qab tuaj pub npua xwb os. Npua ces tsis coob li na, nyob tim teb, coj tuaj nyob tim teb tab sis tsis tau tso li ces muab npua kaw xwb ntees ntsuag li no. Lawv kuj noj noj kawg, tej thaum ces lawv noj noj ib yam no tab sis tej thaum ces lawv tsis noj kiag hlo li. Yog yog xwb os, peb tug me nyuam ho peb tug laus xwb na. Npua ces tsis kheev noj hlo li. Npua yog yog rau hauv no xwb ces tsis muaj dab tsi noj ces yoos li yoos xwb ces yuag kawg li os. Saib nplej seb nplej txhawv li cas lawm. Rau ob peb hnub no ces tuaj dob tag. Saib seb puas tau txhawv li cas. Tshav kub kub li ces nplej txhawv tsis tau li. Cov no nplooj kauv tag. Tshav kub tshaj plaws li ob no ces tsis los nag li lawm ua. Nplej twb zais zais plab li no lawm na. Tej lub plab zais li no lawm. Tej no ces twb pib paim nyob nyob li no. Tab sis cas yuav tshav kub luaj li, tsis los ib qho nag kiag li os. Cov ntawd ces twb paim lawm na, paim li qhov nej pom no lawm. Tab sis ua cas tsis los nag tau ob peb hnub no lawm ces tej tsob no twb paim li no na. Tshav kub kub ces nplej paim paim tsis taus li os. Tej no paim tag li no lawm, cov no yog cov nplej nplaum na, cov no yog nplej nplaum cauj. Twb paim zom zaws li no ib tsoom phooj ywg. Tseem txhawv rau txhua uas txus tshav li no thiab ces xyov tes puas yuav tau noj li os. Kab sab tid no puag nram no ces yog cov txua ho kab tom no txij nkaus ntawm no rau sab puag tim no ces yog cov nplaum na. Twb pib txhawv zom zaws lawm os, yog tias los nag ntuj pab ces twb yuav tau mov nplej tshiab noj li lawm os ib tsoom phooj ywg. Tshav kub dhau lawm os. Kub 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 kub. Cov no ces kuv niam wb nyuam qhuav tuaj dob tag nrho, lwm no yog lwm peb lawm tab sis wb tuaj no ces cov nplej no twb ua plab zom zaws lawm ces wb txiav hmab thiab txiav pob ntoo xwb. Nplej pais zom zaws lawm os. Ces niam ib sij ib xyoo es me nyuam ces ib xyoo loj zuj zus tuaj ho yus ces ib xyoo laus lawm zuj zus lawm tiag lawm. Muab xav los mas chim siab thiab tu siab tshaj plaws li nawb. Ib xyoos tsis yog tias hluas lawm zuj zus ho ib xyoos ces laus lawm zuj zus lawm os ib tsoom phooj ywg. Yus ces zoo yam li lub hnub txua qaij zuj zus yuav dua toj lawm xwb. Tu siab tshaj plaws li na. Lub no tshav kub dhau lawm. Pom tej me toj roob hauv pes ntsuab xiab xiab xwb, kuj zoo nkauj kawg thiab os. Peb lub zos nyob siab puag pem no na. Ob hnub no ces nplooj ntsuab xiab xiab hlav zom zaws npog tsev tej tag lawm ces tsis pom qhov lub tsev dawb vog li no xwb. Peb lub zos no ces nyob tau toj roob hauv pes siab puag saum ub xwb ces tsis muaj ib tug dej loj li es peb yuav nrab ntau ces ua teb xwb tsis muaj liaj ua li os. Ho qee yim ces thiaj lawv nyob rau hauv kwj ha ces lawv thiaj li ua tau tej dej me ko ces lawv thiaj ua tau tej thaj me me li ntawd xwb. Tag nrho lub zos no ces ib nrab ntau ces ua teb nkaus xwb nawb. Nplej zais zais ib txhiab twb txhawv lawm na. Los piv twb quaj quaj zom zaws lawm thiab os ib tsoom phooj ywg. Tshav kub dhau cov ntawm no nplooj ntsws tag li no.